Mata upu e tolu se furulima. O le usi tai o sa raka pa, i le polo a inga lo lantou tamaa. O le afionga na o mai a Yeremia mai a Yehova. I ona po yo a kima le antali o Yosia, le tupo yuta, o fape mai. I nā aluia o i le a inga o sa raka pa, ma tautala antu i ante i lantou, ma au mai ante i lantou i le falo Yehova. I se tasi potu, ma watu i ante i lantou le waina i inuai. Ona o ave i lea, o ia a senaia, le antali o Yeremia, le antali i o Havasinia, ma ona uso, ma ona atali uma, ma le a inga uma o sa raka pa. Ma o wau mai ante i lantou i le falo Yehova, i le poto antali i o Hanana, le antali i o Iketalia, o le tangata o le tua. Sa tua o i ma le potua li i, na iai lunga o le potua ma ase ia le antali o Saluma, o le leo leo o le faitotoa. Ona outu ina atu le iluma o le whanaunga le ainga o Saraka pa, o ipu wha ofu o tutumu i waina, ma ipu inu wai, ma ufa yantu i ante i lato, i au tau feinu i le waina, au wala tau fai mai, ma tau te le inu waina, a wana poloa i mai ate i matou, o iona tapa le antali o Rakapa. O lo mantou ta maa o whape mai. A ua tau te inu waina, o outou, ma o outou whanau, e o i le whaavavau. A ua fo i tau te whaise fale. A ua tau te lulu saito. A ua tau te toto se tō vini. A ua fo ine i ante outou ia mea. A waino no fo outou i fale ie i o outou waso uma. Ina ia tele ni a soe o lai outou i le lau ele ele, tou te au ma wai. Wa mātou usi usi ta ile upo i o nā pale antali o Rakapa. Lo mātou ta mā, i mea umana ia poloa i mai ai ate i mātou. A ua mātou te inu, waina i o mātou waso uma. O i mātou ma mātou wava. O mātou watali i foi, ma o mātou wafafini. A ua foi mātou te whaifale no nofo ai. E le ate i mātou foi se tō vine, po se whanua, po o saito. A ua mātou no nofo i whale ie. O mātou usi usi tai, ma mātou whai e tu sama mea umana poloa i mai ai o nā tāpalo mātou ta mai ate i mātou. Na o ofo i na saua ne puka nesa le tupo Papeloni e le nuu. O na mātou whapea i lea. I nā o mai ia, se tātou o Jerusalema. A wao aua kaletaia, ma aua suria. O le mele o mātou no nofo ai Jerusalema. O na o mai ai leo le afionga Yehova ia Yeremia ua whapea mai. O lo whapea ona whetalai mai o Yehova o au, le tuo Israel. Ia e alu, ma e whai antu i tangato Yuta, ma e ono nofo Jerusalem. E le talia e o tau mea wa o au inatu, ia whaalongo ai ia o upu. Ua whetalai mai ai Yehova. O upo i o nā tapale antali o Rakapa, na ia poloa ia tuwai i o nā tali, e awale inu waina. Ua tausia lava, wa lantou le inu wai, ua o lava i le aso nei. Wa ua lantou usi tai le poloa inga lo lantou tama. A oa unei, ua ufa yatu i ante outou. Ua o wala fa yatu lava. A ua outou le whaalongo mai i ante au. Ua o wina atu fo i ate outou, ua o na uma o perefeta. Ua o wala a wina lava i latou. Ua whape atu. I outou to e fo i maita i tasi le tangata ilo na ala leanga. I outou sauni le lei fo i a outou a mionga. A ua fo i tau te mulimuli atu i atua ese au na iai. Ona no nofo ai leo outou, i le lau ele na o foa i na atu wai i ate outou, ma o outou tama. A ua le wai mai o outou talinga, ma outou le whaalongo mai i ate au. A wawa tausia e atali o yo nā tapa le atali o Rakapa le poloa ingalo lātou tama. Na ia poloa ia tuai i ate i lātou. A ole nei nuu, wa lātou le whaalongo lava i ate au. O le mele o lo whapeo na whetalai mai ai o Yehova. Le atua o au, le atua o Israel. Whauta,
O te whaao ia Iuta, mai lato uma o eno nofo Jerusalema. Le mala ia uma na ofa iatu wai e o iante ilato. Awana ofa iatu iante ilato. Aua lato le whaalongo mai. Na ovala au fo iante ilato. Aua lato le tali mai. Ua whai atu fo i Yeremia le a inga o Sara kapa. O lo whapeo na feta lai mai o Yehova o au, le atua o Israel. Wau tau usi tai le poloa inga i o nā tapa lo o tau tama. Ma wau tau siana poloa inga uma. Ma wau tau whai e tu sama mea uma na ia poloa i mai ai i ante o tau. O le mea leo lo whapeo na feta lai mai ai o Yehova o au. Le atua o Israel. E le motu le ngafa i o nā tapa, le atali o rakapa. Ai tu maiso na tangata i o uluma, i aso umalava.